Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphisa sothetha ke ngekwankkwanyana idifenda phaa kwiqela leSuperSport United ena-21 years ebizwa ukubana ke ngu-Ime Ocon. Ime Ocon ke umfana omdala liqhutyiswano ke malunga nale play Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs ke le play ke ziyifuna ngamandla, kodwa ke indaba ezithe zabe ziyaphuma phaa izolo zizokubana ke yona ke Kaizer Chiefs ke eselungileyo ukubana ke lo mfana iza kumthatha, futhi ke kuthiwa ke iKaizer Chiefs ifuna ukwenza shento okubana bathi ke beqala laa tour yabo ibheka phaa kwilizwe laseNetherlands babe ke behamba naye lo mfana. iKaizer Chiefs ke phaa kuthiwa ke ayizumfumana free ke lo mfana, ngoba ke yiproduct yeqela leSuperSport United isuka naye ezantsi imenza yabe ke yofuke yomfikisa kweli zinga kolu umfana omdala, nangona icontract yakhe iphelelwa, kodwa bathi ke kukhona nto kuthiwa ke yi-compensation fee funeka iKaizer Chiefs ke iyikhuphile engange-5 million ukwenza into okubana ke bahloniphe ke okanye bahloniphe ke iSuperSport United ngoba ithe yenza ke le player isusa ezingcambini yabe ke iyayikhulisa. Kuthiwa ke loo nto ibizwa ukubana ke yi-compensation fee iKaizer Chiefs emele ke iyayikhupha phaa engange-5 million kwenza into okubana ke imfumane ke lo mfana kwaka Ime Ocon ke baphulaphula ke kwandazi uba ngu-Ime Ime Ocon ke nakundilungisa la magama ke awabize kakuhle ke baphulaphula. Injalo ke le ndodanyana idifenda le ke yakwa Ocon phaa kwiqela ke leSuperSport United, umfana omdala ke njengoba ke ena-21 years ethi ke Kaizer Chiefs ke phaa ayinokuzisola konke ngoba ke umfana noko usaze ngoba usezweni, futhi ke kukhulu ke asaza kwenza phaa ngaphakathi ke kwiqela ke leKaizer Chiefs ke baphulaphula. Enye into funeka siyazi yinto yokubana iKaizer Chiefs ngoku ikwiphulo apho ke yenze into yokubana iKaizer sikwazi ukumelana nale midlalo yaseAfrika. Siyazi phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs zikhona ii-defenders ezifana ke noMsimange, zikhona ii-defenders ezifana ke noQinika, zikhona ii-defenders ezifana ke noMiguel, zikhona ke ii-defenders ke ezifana noDotli phaa ngaphakathi ke kwiqela leKaizer Chiefs, kodwa ke akwenelanga ngoba izawudlala imidlalo ngaphandle iKaizer Chiefs. Loo nto ithetha ukuthi ke mabongeze xa benako ke ukwengeza, kodwa ke bangongezi nje kuba befuna ukugcwalisa inani, bongeze iplayer abashoyo into yokubana ke baza kuyisebenzisa, futhi loo player iza kuba negalelo phaa ngaphakathi ke kwiqela leKaizer Chiefs, ngoba ke yenele okanye kwenele ngonto yokubana ke kugcwalisa inani into yokubana malide ligcwale, kodwa aba bantu nigcwalise ngabe inani abenzi nix ngaphakathi etimini, akho mohluko bawenzayo. Mayiphele loo nto bakhosi, sayinani abadlali nenze sure into yokubana ke bazawufike benze igalelo okanye ke babe negalelo phaa ngaphakathi kwiKaizer Chiefs, kubonakala into yokubana ke kusayinwe abadlali abatsha. Injalo ke baphulaphula ke nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.